As a friend, girlfriend pun cengu tam sanai sense to borok ni kebong matu mohe diba negative one suka kai to negative no phayo positive one suka to positive pungo ingke girlfriend to tunggu kebong mas friend to ani kriya hai fano bukhani kai to khorok sanung nai but tabu od bukhaw jaga kari ko kemni bagai fano jonan logi Nong le haza khabe khoroksa basi hazang nai khoroksa basi kajang nai 100 jona baje kajang nai bano bonus sade kajak nai ekjon pai kajak nai abon bagino tabuk bukhaw khali ko jaga rime aku ke bno tai saimia ani ko palo bomo hai phaino apro nang jaga ri nai hini wansuk jak oloko sinjo bithirok sai thei tongo sai rosdi tam sanai sinjo bithi chawu ya ba suset khainani kok ya amtiro khaimani belai chaya hamjagi tongkhai chajagi tongkhai munai hisabe dara hisabe ba jasmano hamjagi phai kok sabai mano ang norok ni bagi si phaijak ba norok anytime phaimano chini green room o phai malai phaimano doa ko kok sakai ta kok kobong ma phayo kok logi lap kare truk truk cheng rachama bakha thanglai na haza ka sai si rosde 100 টাকা নে কাকা চারি খাই ang tabung sai rana thing dong ko kare basically do sini kunalo ke ba haza jata pasade haza tokhle wak ba hanmo seteng 100 টাকা নে tu udi tabung namar langni khana kanya mere jaan tere liye और खरक से पनो करे आनो हम जके यांग में फाइने kale khana na thang ni mangkha dada yoy usku tarkala yoy Udaipur tahun berai nyai wahan mo sedek rosa la nyai ko ni thamon ta bona de ang to ang je tongsa eng khara sab sidi puri sikli ro mosana nono na hoi tongsa chini dara